Oh, so, oh ada taman. Ada taman di situ. Karena di sini ya. Ada bom. Ada bom di sini kok. Oh. Oh, ada stadion nih. Stadion Pangkalan Mataram. Ada bola sih. Ada main bola di situ. Oh ya. Mau ada main bola? Enggak. Kenapa nggak mau? Enggak. Eh. Oh, selamat datang. Apa ini? Iko. Kota Tua. Kota Apanan. Kota tua. Kota Tua. Ampanan. Boleh Belanda deh, Bu. Iya, itu barang emang gempa dan kami kempe. Tempel tembok. Oh. Apa ini kok? Apa ini? Makan. Tempat makan di situ. Mau ada. Enggak. Enggak juga. Tumben enggak mah. Jadi ini udah ke jalan lalu ya bebas ya. Udah belum sampai. Boleh lagi kan? Belum belok aja. Tuh ada jalan apa dan kentang. Oh, ada kentang di sini tuh, cuman ya. Kentang nih. Zoom deh. Kentang. Masa apa ini? Rasa Ya, arah anu, main anu. Main anu. Apa namanya? Di depan VIP. Tahun TikTok doang. awas. Banyak motor. Tapi dulu. Mana? Kira kan orang ngasih kain. Hai, Bukannya mau pindah TikTok. tengah ada. Ini jak. Kiriman kayak Rani. Dari Thomas Ina. Baik video. Ini tengah dia 146 ada iya. Iya nih. Kau je dengan mau je ada video. Mina nih. Kejap. Ini sama kamu nama saya kan selalu aneh. Jessica. Banyak sini. Aneh ya. Jadi Ini.
apa? Sebelah kiri tuh kan. Tuh di sebelah sini kiri tuh. Coba lihat ada pantai. Tuh, ada pantai di situ tuh, ada pantai. Ini kita lihat ada pantai. Apa ini kok? Itu berbaiki dia. Buat angkut apa? Angkut jalan. Jalan. Pada gede yang bener. Seleton. Aku menangis sebulan. Udah coba lihat gunung. Oh. Jadi guys, kita nunggu ya. Oh. Oh, di situ apa namanya? Itu ramai di situ. Oke guys, kita tunggu dulu. Masas. Astaga. Masas. Kenapa ngaput sekali? Iya nih, bahaya mobilnya nih. Ngejar orang. Jangan ngejar orang ini ya. Mas. Balik kiri, balik ke kanan nanti. Mas, bahaya nih. Mas. Mobil. Mulai lagi. Oh, ini tuh aja. Udah. Mas. Beko, ada mobil Honda berwarna putih. Iya. Kenapa dia? Dia ribut mobilnya. Buru-buru kan ribet. Bikin mobil lagi. Kan dia sempat mau mobil Fortuner. Mobil Honda. Beda ya. Emang bisa nyetir? Nggak bisa. Terus ngapa? Dia mobilnya itu dia ribut, dia sampai ribut. Dia hati-hati, ada mobil berwarna putih dia. Story. Oke, dasar. Oke deh, dasar. Kita apa itu? Kita video dulu. Nah, itu rame-rame. Ramai ya? Duduk-duduk. Aja ini. Ah, itu ya, duduk-duduk itu. Oh, Mobil Legend. ada Nama utama. Mobil Legend. Ramai banget kok. Iya. Ramai banget kok. Iya. Iya tadi Tadi apa? ramai. Rame.
maksa mas, pelan-pelan. Sudah tidak